family, but just like how him tell yuh fi do dat, and yuh do it, why mek unu do di immigration one? Eh? Why would I do the immigration one? Tell me why. Because yuh a do as him seh at dat time and stop play wid mi, Bella. Yuh a play wid mi bumboclaat mental now. How mi a play wid di mental? Foolish. Because guess what? Yuh just deh yah seh at the time he was your friend and you were doing as he said. So inna di same time, di man a tell yuh go write to immigration, go do this. No more game because yuh see what? Mi nah play no more game wid yuh, no, no. Because guess what? Auntie, thank you. The real Jamaican doll. Big up yourself. Bestie, big up right through. Sir, big up right through. Everybody big up. All right, mi nah go entertain this no more because unu Bella, your only chance. How yuh a go entertain? How yuh a go entertain it when yuh look so dumb right now? Bella, the only chance yuh have fi clear. Why yuh a go do some and don't do some and none a dem nuh look good? Stop lie, brother. Yuh do it fi true. If mi write immigration letter pon yuh, yuh own up yuh start talk. Mi nah. Why yuh mean mi own up yuh start talk? Suck wid Bella, yuh can't. So what mek mi a go come up? Mi is a asylum seeker. Yuh can't get mi out America. Yuh have no proof seh mi do nothing, wanna tell lie bout mi do. Eh? Unu prove wid what unu seh mi do. Yuh do it, Bella. Yuh do it. Yuh do it. Yuh do it. At the time, he was the man fucking send out anything the man seh fi do, unu do. RT want him name fi call and him, and him recruit yuh and yuh a do exactly when what. Him can't recruit mi, 'cause at first I tell yuh I don't believe what the man said. You chief. What about yuh? Yuh look like RT. Yeah, RT a friend. RT bidding right now. So mi a RT a friend. Bella, yuh can't spin back now. You're a narcissist. You're a narcissist. Bidding right now. Yeah, yeah, so if di woman just own it in front of di whole bloodclaat people weh a watch. Seh she write di letter. Why mek mi nuh fi believe di rest a things dem weh di man seh? Common sense. Common sense. Are you a idiot, Bella? Yuh nuh have no sense. Bloodclaat, yuh nuh have no sense. Pay who? Mi a RT a friend?